Reclaman y se le va a cambiar. Ya vamos a ver cómo están. Saco la cosita ahí. Espera. Este rublimán aquí no vale. Y esto de acá. ¿Acaso no? Esto debería de haberle quitado el mecánico o quien armó la caja esto para que lubrique el rublimán y no se dañe. Vea cómo suena. Este suena menos y el de acá escucha. Párale. Pausa, ponme así, te digo así, pausa. Y ahí nomás. Pausa. Chucha, madre. Y ahí nomás.
Quita la mano. Quita la mano.